20 ampere single-phase winding resistance tester. 测试仪单向的3120A。The first step, 咱们第一步 plug 电 in, 源接上，开机 power on.在 Please find the standard resistor in the 这个 accessories. 电阻 Make 进行接线 connection. Red 红色 wire 的 connect 接 red 红色 terminal. 端子。That's 这是 the 咱们的 test. 测试。温度 Temperature is 调 adjustable. 节。导体 Conductor, copper aluminum. 电流 Current is adjustable. 可调，根据 Choose the 需要 current according 选择 to 电 our 流 needs. 返回 Return. 这 That 是 is 咱 our 们的 record data. 数据记录 Data 数据记录 record 界面 interface. That 这 is 是设置 settings. It 这 is 是时间 time 设置 setting. Okay, 好咱们进入 let's go to the 测 test 试界面 interface. 点 Click 开 Start. 始 好，咱 Our 们测试 test 结 result 果 is 2.5 2.5 million. It is 好。 same with the standard 标准电 resistance 阻 to 0.5 million. The datas are same. 2.5，一致，数据一样。 We 好 can 咱们 print it 可 out. 以打印。 Print data. 然 And 后 then 咱 we 们可 can 以导 export 到 it to the U U 盘 disk. Click U disk 盘 storage. 存储。好， U U 盘 disk 亮 light 红 up 灯 red light. The 存储完毕 storage is completed. 好 Return. 返回。 Data. The 咱们测 test 试数 result 据 is 就 saved 储 here. 存在了这里。这 That's 是 the 咱们 print. 打印和 U disk U 盘 storage. 存储 Return. 返回。测 Test 试完 is 成。 completed.